Claro que nenhuma equipe quer essas mudanças de treinadores, porque quando acontece isso é porque a gente também foi um treinador que me passou muita confiança. Gostei muito de poder ter trabalhado com ele, mas são coisas do futebol que acontece. E com a chegada do Oli também foi uma chegada que nos deu um outro ritmo de jogo, uma outra percepção de, de voltar a ter algo positivo de competir dentro da competição. E um treinador, quando ele chegou, eu ainda estava em fase de recuperação e me passou total confiança, que contava comigo o restante da temporada. Então aquilo me deu mais confiança de poder trabalhar, voltar ao meu nível que eu sempre tive. E é um treinador que cada dia me passa confiança, que eu posso ser. Posso não, que eu sou um líder dentro do campo, sou um jogador, um capitão para ele. E isso me dá muito mais poder de trabalho e poder de transmitir aos meus companheiros muitas coisas positivas. Hiçbir takım bu tarz değişiklikleri yaşamak istemez. Sezon içerisinde bu tarz değişimleri yaşamak her takım için olumsuz durumlar yaratır. Ben burada iki büyük hocayla çalıştım. Van Bronckhorst da büyük bir hocaydı, bana güvendi. Onunla çalışmış olmaktan dolayı da mutluyum. Ama bunlar futbolda olan değişimler, olan şeyler. Ule hocamız da gelişiyle birlikte bize farklı bir ritim, farklı bir oyun algısı ve pozitif etki getirdi. Hocamızın geldiği dönemde ben dönüş aşamasındaydım. Sakatlıktan dönüyordum. O süreçte dahi bana özgüven verdi ki çalıştıkça bu özgüveninin bana arttığını hissettim. Şu anda da her geçen gün bu özgüven konusunu daha çok artırarak ilerliyoruz. Saha içerisinde benim bir lider olduğumu, bir kaptan olduğumu bana söylüyor. A história de vida dos meus pais é uma história bastante complicada. Passaram por momentos difíceis, passaram fome, não tinha lugar para morar. E, e eu sempre levei aquilo algo de inspiração para minha vida. Claro, quando comecei a ter paixão de verdade pelo futebol, eu sempre tive, quando eu comecei a ter essa paixão pelo futebol, eu coloquei na minha cabeça que eu poderia mudar a história da minha família. E hoje eu sou uma pessoa realizada, consegui mudar a vida dos meus pais, construí uma família linda com 2 filhos, uma esposa. E sou grato a Deus pela minha vida, pela minha saúde. E São Paulo é uma cidade também bem parecida a Istambul, muito grande, com muitos habitantes e tem muita pobreza também, no qual eu vivi tudo isso, pobreza, violência, cresci nesse mundo, mas minha vida foi por outro caminho, consegui conquistar tudo aquilo que eu sonhei, de mudar a vida da minha família e hoje a gente é realizado. Ailem çok sıkıntılı süreçler geçirdi, zor zamanlar atlattı. Açlık, sefalet, hatta yaşayacak bir başına sokacak evi bile zor bulduğu dönemler geçirdi. Hayatımda bunun etkisi olmuştur. Ama ben futbola tamamıyla futbol tutkusu sayesinde başladım. Bu yüzden futbola başladım ve kafaya da koydum. Futbolcu olmak istedim. Ailemin kaderini değiştirmek istedim. Hayatımızı değiştirmek istedim. Şu anda da bunu yapabildiğimi düşünüyorum. Çok şükür ki bu hayata sahibim, sağlıklıyım. Onların hayatını olumlu anlamda değiştirebildim. Sao Paulo bazı yönleriyle İstanbul'a benzer bir şehir. Büyüklük anlamında, yaşayan insan, nüfus anlamında benzer niteliklere sahipler ama ben Sao Paulo'da fakirliği, şiddeti de yaşadım. Bu dünyanın içerisinde büyüdüm. Futbolda hayal ettiğim her şeyi de yaşadım ve başardım diyebilirim. Bunları hem aileme, hem anneme, babama, hem de kendi aileme, eşime ve çocuklarıma da yansıttım, onlara da yaşattım.
Temos mais jogadores jovens, jogadores que têm futuro. Basta cada um saber o que quer de verdade. O Mister sempre dá oportunidades, muitas oportunidades para os jogadores jovens, e eles precisam aproveitar esse momento. Então, claro que em um clube de futebol tem que ter a experiência junto com a juventude. Isso também equilibra e te dá... E aquilo que eu aprendi e o que eu sei até hoje, eu tento transmitir aos jogadores mais jovens, porque quando eu era jovem, né, no mundo do futebol, eu aprendi muito com os jogadores com mais experiência e levo até hoje para minha vida. E então eu transmito isso que eu aprendi para eles poder aproveitar a cada momento, a cada treinamento, a cada jogo. Se tiver que jogar 1 minuto, tem que aproveitar esse 1 minuto. E então essa é a diferença. São jogadores jovens que têm um potencial muito grande para crescer a nível profissional. Bu sezon daha fazla genç oyuncumuz var takımda. Aslında bu konuda önemli bir konu. Hoca da gençlerimize fazlasıyla fırsat veriyor. Onların bu fırsatı değerlendirmesi lazım. Kulüplerde tabii ki tecrübeyi ve gençliği birbirine karıştırmak, doğru dengede bulundurmak önemlidir. Benim futbolda öğrendiğim şey gençlere, tecrübeli oyuncuların bu tecrübeleri aktarması gerektiğidir. Ben de gençtim. Ben de gençken kendimden daha tecrübeli oyunculardan çok şey öğrendim. Bu tecrübeyi bugünlere kadar beraberimde taşıdım. 1 dakika bile oynasalar, 1 dakika bile süre alsalar bu fırsatı değerlendirmeleri lazım. Kulübümüzde şu anda çok büyük potansiyelli, profesyonel seviyelerde, çok iyi yerlerde oynayabilecek oyuncularımız var. Claro que a gente tem essa pressão. A pressão já só de vestir essa camiseta já é uma pressão muito grande. Eu, quando eu assinei meu contrato, já sabia da responsabilidade o que era defender esse clube. E então essa temporada não será diferente. A responsabilidade, futebol ele tem altos e baixos. Clubes grandes sempre acontece isso, não conseguem manter às vezes por muito tempo. Mas a mentalidade de cada jogador que está aqui hoje é ser campeão. Não tem outra mentalidade. E é isso. A gente também espera que chegam os reforços que estão chegando, que nos ajude e que tem essa mentalidade de ser campeão também. E vamos tentar estar sempre brigando entre os primeiros, que tem outros clubes também que têm o mesmo pensamento e será uma competição bastante competitiva, no qual eu adoro isso, amo ser competitivo, e é isso, que seja uma temporada melhor do que as anteriores, que a gente possa sempre estar no topo. Bu konu her kulübün üzerinde olan bir baskıda formayı sırtıma geçirdiğim zaman bununla yaşamam gerektiğini biliyordum. Geçen sene bizim için zor bir sezon oldu. İnişli çıkışlı bir sezon oldu. Hatta birkaç sezondur kulübümüz için bu şekilde gidiyor. Futbol kulüplerinde bazen bu durumlar yaşanıyor. Keşke bizde olmasaydı ama şu anda mental olarak hepimiz, her oyuncumuz olması gerekenlerin farkındayız. Hepimizin kafasında olan tek şey başarılı olmak konusu. Başka bir şey düşünmüyoruz. Bu sezon geçen sezondan çok daha iyi olması için elimizden geleni yapacağız. Tabii ki diğer takımlar da yarışın içinde olmak isteyecekler ki bu da zorlu bir sezon olacağı anlamına gelir. Ben zorlu sezonları severim, bu tarz durumları severim. Geçen sezondan daha iyi bir sezon geçirmek için, işleri daha iyileştirmek için elimizden geleni yapacağız. Foi início de temporada muito bom. Começamos fortes a nível físico, a nível técnico. A gente tinha uma equipe muito forte, com a mentalidade também vencedora. Mas foi o que eu falei, às vezes no futebol acontece esse tipo de coisa, a gente não conseguiu manter. Tivemos lesões, tivemos saídas de jogadores e não conseguimos manter o nível que foi do início. E acho que essa temporada temos que levar o que aconteceu a temporada passada
como experiência, aprendizado, tirar algo positivo da temporada passada e o negativo, claro, a gente tem que aprender, mas deixar para trás e sempre procurar a melhoras e pensar que essa temporada será diferente. Geçen sezona çok iyi başladık. Sezon başı bizim için çok iyiydi. Güçlü başladık hem fiziksel anlamda hem teknik anlamda. Güçlü bir mentaliteyle sezona başladığımızı söyleyebilirim. Kazanan bir takım vardı o dönem. Sonrasında da işler sezon başındaki gibi gitmedi. Bu sezona geçen sezondan taşımamız gereken şey öğrendiklerimiz, tecrübe ettiklerimiz, pozitif olan şeyleri, olumlu olan şeyleri geçen sezondan alıp olumsuz olan taraflardan da bir şeyler öğrenerek, dersler çıkartarak hep daha iyiye gitmek gereklidir. Bu sezonun bu şekilde olmasını istiyoruz hepimiz. Bu sezon daha farklı bir sezon olacak. Eu, na verdade, estou muito feliz aqui. Minha família também está feliz, a gente conseguiu se adaptar. Não foi uma adaptação tão fácil, principalmente para minha família, mas hoje a gente já está bem adaptado e feliz com esse carinho dos fãs comigo. Acho que também eu transmito dentro do campo aquilo que eles vê, que eu sou um jogador competitivo, um jogador que joga por amor, joga por paixão mesmo ao futebol e veste de verdade a camisa do clube atual. São mais 2 anos, espero fazer o meu melhor possível, espero que seja melhor do que a temporada passada. E o futuro a gente nunca sabe. Possa ser que eu jogue esses 2 anos ou, não sei, possa ficar mais um ano, possa encerrar a carreira no Besiktas. A gente nunca sabe o futuro. Mas o que eu penso hoje é essa temporada, fazer o melhor possível e conquistar títulos, que esse é o mais importante. Ben burada çok mutluyum. Ailem de burada çok mutlu. Yeni geldiğiniz bir yere özellikle aile olarak adapte olmanız kolay olmaz ama ailem şu anda artık Türkiye'ye adapte olmuş durumda. Taraftarların bana gösterdiği sevgi beni çok mutlu ediyor. Ben de bu sevginin karşılığını sahada onlara vermeye çalışıyorum. Tutkuyla oynayan, formasını son ana kadar terleten bir görüntü vermeye çalışıyorum. 2 yıl daha var sözleşmemin bitmesine. Ben elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum. Umuyorum tabii ki geçen sezonki gibi olmayacaktır. Daha iyisini veririm ben de. Geleceği bilemeyiz. 2 sezon olur, daha farklı olur, 1 yıl daha olur. Bunları bilemeyiz şu andan. Bunu görmek zor. Beşiktaş'ta kariyerimi bitirip bitirmeyeceğime de şu anda bir şey diyemem. Tek odaklandığım şey şu anda daha iyilerini yapabilmek, geçen sezonun daha iyisini yapabilmek. Şu an düşündüğüm şey bu. Zaferler için savaşmak. Tek istediğim şey bu. Como eu falei, o nosso início foi início muito forte. A nível defensivo, a gente tinha muita confiança. Claro, começou a vir as lesões. Eu tive uma lesão que eu fiquei muito tempo fora de competir. Depois outros zagueiros entrou, Emirhan entrou, começou a se adaptar, ter a confiança e depois ele já mostrou que é um jogador que tem também um nível muito alto, que pode também ser um jogador grande, que a cada dia mostra também que ele tem a capacidade, mas é difícil falar dos defensores. Acho que uma equipe hoje ela precisa de todos, desde do Rafa, que está lá na frente. Precisamos ser uma equipe defensivamente os 11, não só colocar defeitos nos defensores, que acho que a defesa ela ganha campeonato, né? Então a gente não defendeu aquilo que deveríamos ter defendido no nível no geral. Então a gente espera se preparar melhor, ter uma sequência melhor durante a competição, sofrer menos gols, o que a gente sofreu muito gol. Então a equipe que quer ser campeão não
pode sofrer tantos gols assim, principalmente em casa. E com certeza a preparação vai ser melhor. Sezonu iyi ve güçlü başlamıştık. Defansif olarak özgüvenimiz çok yüksekti. Sonrasında sakatlıklar yaşadık. Benim sakatlığım çok uzun sürdü. Daha sonra başka oyuncular oynamaya başladı. Emirhan oynamaya başladı mesela. O da oyuna adapte oldu. Ne kadar iyi bir oyuncu olduğunu gösterdi ki her gün daha da iyiye gidiyor performansı. Ki takımın herkese ihtiyacı var. Sadece savunma hattıyla değerlendirmemek lazım bunu. Stoperler özelinde değerlendirmemek lazım. En uçtan, Rafa'dan bütün herkes 11 kişi defans yapıyor. Geçen sezon gerektiği kadar iyi şekilde savunma yapamadık. Bu sezon bu konuya daha iyi hazırlanıyoruz. Geçen sezon daha çok fazla gol yedik. Daha az gol yememiz lazım bu sene. Çok gol yeme konusu olmaması lazım. Özellikle evimizde oynadığımız maçlarda bu kadar fazla gol yememiş olmamız gerekiyordu. Como eu falei, pela história de vida dos meus pais, da minha família, hoje tudo que eu conquistei foi o futebol. Então é por isso que eu jogo com amor e vou continuar jogando por amor. Minhas lágrimas é pelo sofrimento que minha família viveu, né? Na verdade, minhas lágrimas hoje é de felicidade por tudo aquilo que a gente viveu. Hoje a gente desfruta muito da vida. Claro que tem seus problemas, né? Qual a família que não tem um problema hoje? Mas os problemas que a gente vive hoje não é nada do que a gente viveu no passado. E minhas lágrimas foi justamente no jogo contra o Galatasaray, que foi meus primeiros 90 minutos, depois de uma lesão grave, 4 meses fora. Então, passou um filme na minha cabeça, porque às vezes você escuta pessoas dizendo que você não vai conseguir. Então, sempre as pessoas têm o negativo e o positivo, e claro, eu tenho uma família que está sempre do meu lado, meus companheiros, eles também do clube, que está sempre junto comigo, me ajudaram muito. Agradeço aos físicos, ao médico, e consegui voltar a competir e voltar em um grande estilo, que era ganhar um derby. Hayat hikayeme geri dönüp baktığımızda ailemle yaşadığım, annemle ve babamla yaşadığım, onların yaşadığı sorunlara geriye dönüp baktığımda aslında kazandığım her şeyi futboldan kazandığımı görüyorum. O yüzden futbola karşı bu kadar tutkuluyum. Bu oyunu bu kadar sevmemin sebebi yaşadığımız bu sıkıntıların sonundaki tutkum. Gözyaşlarımın sebebi aslında o zamanlarda yaşadığımız sıkıntılardan dolayı diyebilirim. Ama bugün gözyaşlarım aktığı zaman zaman farklı sebeplerden dolayı akıyor diyebilirim. Şu anda hayat tabii ki de benim için daha iyi. Hayatın içerisinde hala daha bazı sorunlar yaşıyorum. Ama şu an yaşadığım sıkıntılar geçmişe kıyasla aslında hiçbir şey. Galatasaray maçında yaşadığım o duygusal anlara gelirsek, uzun süren bir sakatlık sonrası ilk 90 dakikam olması ve çok önemli bir derbi galibiyeti yaşamamızdan dolayı diyebilirim. O maçtan önceki o süreç gözlerimin önünden bir film şeridi gibi geçti. Hatta bazen insanlardan yapamaz, yapamayacak gibi şeyler duyarsınız. Etrafınızda böyle şeyler de söylenir. Bu tarz olumlu ve olumsuz durumlar da hep olur. Ailem benim her zaman bu süreçte etrafımda oldu. Takım arkadaşlarım da benim hep yanımdaydı. Bana hep yardımcı oldular. Kulüp çalışanlarımız bana her zaman destek verdi. Bu çok önemli, çok duygusal bir maçta galip geldik. Çok büyük bir maçla dönmüş oldu. Na verdade eu não tinha... Porque nós, brasileiros, que vem da favela, a gente tem poucas opções, né? Claro, você ou estudar e tentar se formar em uma outra, não sei, médico ou algo do tipo, uma outra profissão. Mas nós que é da favela, a gente tem poucas opções, tem só mesmo futebol,
E então era aquilo que eu sempre pensei, sempre imaginei, de ser um jogador de futebol. Então, desde de criança, esse era meu pensamento, meu foco, era tentar ser um atleta profissional de futebol. Bizler Brezilyalılar özellikle favela dediğimiz fakir mahallelerden gelen insanlar için çok fazla seçenek yoktur aslında. E, Doktor olmak isterdim. Başka bir şey de yapabilirdim bilmiyorum ama odağım hep futbolcu olmaktı. Küçüklüğümden beri hep profesyonel futbolcu olmak istedim. Dediğim gibi bu fakir mahallelerden gelen çocukların aslında çok da fazla seçenekleri, opsiyonları olmaz. Ben de futbolcu olmak istemiştim. Primeiro, nosso objetivo é avançar na competição. A gente quer jogar a Europa League nesse ano. E a gente já conhece bem o Arda, é um grande treinador. A temporada passada, principalmente no jogo em casa, eles nos deram bastante trabalho. É uma equipe que sabe jogar muito bem com a bola. E acredito que agora no Shakhtar vai tentar implementar as mesmas coisas que ele teve aqui na Liga Turca. Será um jogo bastante difícil, mas a gente já está com foco, independente se é o Shakhtar ou outra equipe, a gente já está com foco de passar. Temos que ter essa mentalidade, esse objetivo, independente da equipe que vamos enfrentar. Primeiro pensar no Besiktas, em cada um de nós, nos preparar fisicamente e nos preparar tecnicamente para fazer bom jogo. Hedefimiz turu geçmek ve gruplara ulaşmak. Arda Hoca'yı iyi tanıyorum. İyi hocadır, büyük hocadır. Geçen sezon iç sahada kendilerine karşı oynadığımız maçta bize yeterince sıkıntı yaşattılar. Topla oynamasını iyi bilen bir takımı vardı Arda Hoca'nın. Shakhtar'da da mutlaka Türkiye'de yaptıklarını ve hatta yaptıklarının daha fazlasını yapmaya çalışacaktır. Zor bir eşleşme olacak ama bizim için önemli değil. Shakhtar ya da kim olursa olsun hedefimiz turu geçmek. Rakipten bağımsız olarak mental ve fiziksel olarak biz bu tura hazırlanıyoruz. Fiziksel anlamda da, teknik anlamda da dediğim gibi iyi bir maç çıkarmak için elimizden gelen hazırlığı yapıyoruz. Acho que a mensagem é que a vontade de querer vencer sempre vamos ter. Vai ser uma equipe competitiva, uma equipe que vai buscar sempre querer a vitória. E acho que os jogadores também, como eu falei no início, a cada dia aqui a gente está entendendo mais o que significa o Besiktas, os fãs. E é isso, a gente transmitir tudo aquilo que a gente aprendeu. Eu, no meu caso, aprendi desde os meus primeiros dias aqui. Aprendi o que é ser do Besiktas, o que é lutar, o que é brigar. Acho que os fãs, no geral, na Turquia, são bem parecidos aos brasileiros. Aqui a gente é muito apaixonado pelo futebol, então os fãs pode esperar que a gente vai ser uma equipe competitiva. Kazanmayı isteyen bir oyuncu grubuyuz. Rekabetçi ve zor bir sezon önümüzde olacak. Beşiktaş taraftarının ne anlama geldiğini bizler futbolcular olarak zaman içerisinde daha da iyi anladık ve bunu her seferinde de daha iyi anlıyoruz. Beşiktaş hem taraftarı için hem de zaferler için savaşır. Bu konu aslında Brezilya'ya çok benziyor. Brezilya'daki takımlara da çok benziyor. Bu tutku özelinde konuya bakarsak çok fazla benzerlik var. Taraftarımız bizden bu sene rekabetçi bir takım ve kazanmayı isteyen, kazanan bir takım bekleyebilirler.